Wala pa. Tatanungin kita. What is your name? Matia, Luis, Sinama, Gale. How old are you? Tu. Ang galing ah. Galing, ha? Nasaan si Tita Cecil? Uwi, usisin, Tito Mike. Anong name ni Mama? Anong name ni Mama? Ano daw name ni Mama? Yan. Oh, anong name Yan, ni ano Mama? name ni Mama? Anong name mo? Mama, mama, Oh, mag-ABCD ka daw doon, dali. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, Ang galing magturo, oh. Where is Q? Oh, Q daw, Q. Q? Q. Q. Oh. Q. Q. Q, Queen. Yung queen daw. Q. Ay, ang galing. Octopus. Ah, Octopus. ay, oh, sayo ka na lang. Sayo ka na lang. Kendeng. Ah, ang kaliso. Ay, kanta ka na lang ng pangarap lang kita. At kahit mahal kita, wala akong magagawa. Tanggap ko o aking sinta, pangarap lang kita. Galing ah. May ano pa. I love you, Tita Sel. alam mo, this is Mama. Mama. Chup chup. Chup. Bye-bye. Bye-bye na ganyan. Bye-bye. Ang galing.